Со йоккха хьалхалерчу некъа тачана тӀехула хьавеана, хӀинца йоккхачу Тишта чу воьссина, цхьа 200 метр дехьа йолуш ю трактор. Иштта некъо гул тухун болу меттиг билгалъяккха хьавеана ву со кхуза. Кхузахь чӀогӀа хаза хенан хӀоттам бу, чӀогӀа хаза хьагуш ю-кх эккха. ХьастагӀа со веача мел дохка йолуш гар дика дацара кхузахь. Иштта Тишле, дӀо басха долуш долу мелха каша. ИдӀо хи йистехь шовдан цхьана агӀор кешнаш а, вукху агӀор долуш долу Уси-Чурти 4 метр сов декха долуш, 50-хь ца лаьрна знак петроглиф йолуш чурт ду и. ХӀуттар хьалха шира заманахь доьгӀна. Иштта дӀа дӀо егӀа гӀишло ерг хьегна ю. Цунах эккха олуш хилла, Туш тӀе олуш хилла. Туш боху коьрта меттиг, столица боху санна хӀума ду-кх вай ширачу маттахь. ДӀо ткъуьйста, гӀовга, иштта чухула хьалавахча, хьаьхьалга ярдийча ю. АцӀин чухула ахьа вур верча, хӀара ялхара арадолуш долу Ӏин ду, жимма лаххьа дойнийча олуш долу. Иштта и цӀе а йолуш Ӏин ду, чӀогӀа хаза меттиг ю, ша туьйранахь санна. Цигахь иштта Оьрзан-Кхел, Итар-Кхел, МозаргӀа а олуш ярташ хилла эккхий. Иштта чӀогӀа хаза меттиг ю-кх хӀара. АлхьамдулиллахӀ. Некъ Дала мукъалахь, цхьана шина сахьтехь кхуза чу боссаре, кхуза хьакхачаре саматуьйсу оха, цхьа дагахь доцург дуьхьал ца долуш, болх бар хилахь, Дала мукъалахь хьакхочур бу. Тахана апрель беттан 13-гӀа де ду-кх вайна.